Ya, cɛ gɔaa ba ruac mi cɛk cɛk, cɛ bɛ ruac mi bɛr ɛlɔ̱ŋ. A bɛ ɣɔn ko bɛ jakä mi cɛk cɛk. A mi latdä ɛ kui̱ insecurity kä mi tekä Gambɛl. Kɛ kui̱ ri kä mi latdä a tuɔɔk kam bär kɛnɛ Buny. A tëëkɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri dee jɛ nɛn ti ɣɔr mi lät bär. Luäk ɛmɛ go̱o̱r ɔ bɛ kam yɛ. Kɛ nhiam go̱o̱r ɔ bɛ yɛ jiök bär thilɛ mi lo̱o̱kɛ. Thilɛ mi lo̱o̱kɛ kɛ ŋa̱c jɛ kɛ gaat mandan. Duundɛ go̱o̱r ɔ bɛ yɛ thiec inɛ. Ɛn nɛy ci bär mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ, mi rom kɛn kɛ jur mi dɔ̱ŋ. Ɛn nɛy. Go̱o̱r ɔ bia la̱rä. Mi ci rɔ bi luɔ̱ŋ kɔ bi loc kɛ video, bi loc kä comment section guamɛ. Mi la̱rä. Kanɛ mi liŋ. Go̱o̱r ɔ bɛ yɛ remind. Ala gaat mandan bär lo̱k lo̱k kɔn kɔn. Thil, ci riɛt ci kɛn luɔ̱ŋ kɔ dee kɛn explain. Yɛ mi dee remind, yɛ mi dee take back. Mëë ci tuɔɔk kɛ 1991, after mëë ci Derg kumɛ dee mëë ci pɛn. Diɛw jɛ mi ji̱ gat mi tɔt ca liŋ i̱ ram mi di̱i̱t. Ci ɛn riw diɛ liɛŋ anäkä. Kä nɛy ti tuɔɔk ŋɔak a ti kɛn thi̱n. Mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri gak kɛ Buny kɛ ruɔ̱n wun nyaŋ. Nɛy ti thuŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk kɛ bär kɛnɛ Buny kɛl. Cu mɛn rɛy Gambɛl. Diɛw jɛ thil ram mi dee kui̱c kɛ yɛ. Kɛn ti kɛ tipi ti kɛ gan manda. Ci kɛn a näk. Cu mɛn mëë Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn mëë ca Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ näk refugee kä Dima. Diɛw jɛ mi te ram la ŋäc ca nɛy ti ŋuan cakɛ näk dee duɔ̱p kä kɔc. Kä nɛy la ka näk kɛ ŋa̱nä kɛ bär. Nɛy ti naŋ ni kɛ la refugee ti thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ kä raan, thilɛ mun mi go̱o̱r kɛnɛ. Ci mëë ci kumɛdiɛn mëë cɛ cop cikɛ jiɛn. Cakɛ näk ni kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca dee lar duɔ̱p piny idu. Dɔ̱ŋ cia kɔn liŋ bath kɛɛliw ca thuk ɛ näk. Nɔmɔ diɛw jɛ lesson. Mëë cɛ ben tuɔɔk kɛ 2013. Mëë ci Nuɔ̱ɔ̱ri guac kɛ kumɛ Kiir. Nɛy ti ku celebrate mëë dan Gambɛl ŋa̱ni diɛw kɛ bär. Kɛn lar kɛ gaat mani kɔ. Cɛ ben tuɔɔk kɛ 2016. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ nak piny ɛ jäpɛ. Nɛy ti 200. Nɛy ti celebrate, nɛy ti celebrate i̱ jam ba lar i̱ Gambɛl kɛ ŋa̱ni kɛ bär. Cɔl kɛn Murle i̱ jɛk na. Ko cɛ gaat manikiɛn ti ku da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk. Gak kɛn kɛ kum kɛ general i̱ ci gaat wi̱c a nööŋ kɛ. Kä Pibor. Ɛŋu wa gaat Nuɔ̱ɔ̱ri nööŋ ɛ jɛm. Cɛ bi tuɔɔk ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ gaak kɛ bär ŋa̱t ikɛ Buny kä Jäwi refugee South Sudan. Mɛ a tekɛ dhol lɔk, I don't know, mi ŋot kä Kilintho kä thiec ji̱n ka diskiɛ ca kɛ lony kuacä. Nɛy dee kɔn dee ci bin mat kɛ Buny ji̱ rɛ̈k Gambɛl dee in wärä tin kula citizen i̱ bɛ näk. Kɛ Buny kɛl ɛ ŋa̱n cikɛ bär. Gat rial i̱ camdan mëëdan ram kɛl kɛnɛ tin wut i̱ di̱t i̱ cɔal i̱ Cuɔl Bith. Ti cir mi ci na ŋiɛc kɛ guam i̱ bär mi ram mi ci gɔ̱a̱r kä nyun ŋäcɛ jɛ. Wun di̱t ti tha̱a̱ŋ yɛn ka raar ram mi ŋäc yɛn Cuɔl Bith. Cikɛ rɔ mat kɛ Buny. I̱ kɔ ci refugee South Sudan ci gak kɛ Buny ca gaat Ethiopia ti la Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ bɛ näk. Kɛn lar nɔmɔ kac ŋun näk yɛn gaat Ethiopia kɛ jɛm cukɛ rɔ diɛn mat kɛ Buny. Cɛ bi tuɔɔk recently. Kɛ starting from 2025 to 2026. Däk ɛ da̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Nasir kä Wulaŋni kä ŋuni nɛy ti ku celebrate ŋa̱ni ci kɛn bär. Cɛ bi nyɔk ɛ tuɔɔk kɛ 2025, 2022 kɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Gambɛl. Cuk na näk ɛ kɛn ɛ nɛn kɛ video ni ku kɛn kɛ record ruac kɛ thok diɛn kɛ yɔc kɛn video ni evidence diaal tekɛ thi̱n. Cu kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cu kɛn kɛ convince kɛn kɛ confuse. I̱ to̱n ɛ nɛn ɛ mɛn i̱ riɛk kɛ Buny. Cu gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin dak pɛl yɛn duundiɛ ruac ɛ tap tap kä duɔl i̱ to̱n ɛ nɛn i̱ cɛ ji̱ Gambɛl lot kɛ Buny. Mi ci report i̱ bi raar ka̱n lar jɛ nɛn i̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri te näk na i̱ ca ni ram mi näk na i̱ cɛ ɣɔt thop kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri ni diaal tɔ̱. I̱ nakä kɛ Buny diaal tɔ̱ nakä kɛ. Ɛŋu ci kɔn lɛn? Ɛn tämɛ rɛy Gambɛl ni din pen kɛ ciaŋ kɛ ŋa̱ni cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Buny ci kɛn cieŋ everywhere ɛ Gambɛl te ram mi te bar mi lo̱k. Tëë bar mi gɔ̱ndɛr safar min yuan mac inɛnɛ i̱ ca munda ka̱n. Ci kɛn wi̱i̱ a yɔn ber ber sɛp ci ji̱ la kɛn wi̱i̱ a yɔn mac. Nhɔk kɛn ŋa ci kɛ nhɔk ni buɔ̱ny kä Nuäär. You need to learn. It is enough. Enough is enough. Lan Gatluak mɛ lɔcdɛ nɛmdun dun lan a käm yɛ ɛ la kä piɛmɛ jɛ lɔcdun. Ɛn a gui ti nyin ŋuan kɔn dee gɔw lɔ. Ɛn cɛn mi jiääk mi ci raan lät kä cɛn a päl ruëëc ɛ cäŋ bä päl ɛ cɛn a bi col ɛn a ŋäc ŋak mɔ cɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r mi̱i̱dan. Mi cɛ nyɔk lät mi dɔ̱ŋ ɛn ŋäc ni jɛ cɛ rɛwdɛ mat. Mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ buny thilɛ kɛ duer thilɛ mi ci kɛn dui̱r ɛ Gambɛl cäŋ kɛl. Ɛ ri̱w nɛn ti ŋuan ɛn ka nɛn ruac kɛ buny ci wec ka̱n buny ti kɛ nɛmɛnɛ buny thilɛ mi ci dui̱r. Frankly speaking. Buny ji̱ kɛn a wec mi ji̱ kɛ mi dak kɛn mi thil mi ci kɛn pɛl ci wi̱cdiɛn cɛ lɛt. Buny ci kɛn jiök kɔn nyuɔr a thäri jiɛn 24/7. Ci kɛn jiök kɔn nɛn ɛ wuni ti cop jɛn da̱rä wä kɛ la rɔm kɛ wut kɛl duel kɛl ci kɛn. Ci kɛn jiök kɔn cua ɣac kɛ pi̱w. Ci kɛn jiök kɔn cua lɛt kä hoteli. Ci kɛn jiök kɔn cua rɔ lip hoteli. Ɛn tämɛ rɛk wecdan ci jɛn rɛk ca cua lɛ rɛk koc buɔ̱ny ben thi̱n mi buɔ̱ny kulɛ ben bä da̱p wun kulɛ thal. Thilɛ kɔn tet. A buɔ̱ny ni kɔn pen lat. Kä wä wi̱dan ŋut tëëkɛ diw. Bɛl kɔn buny thäri jiɛn kä buny guic kɔn ji̱ ca̱ŋ ɣa̱ckɛ lät kɛn ŋɔak. Tëë buny ci mut thäth dhɔru bi nyuur dhɔru cafeteria. Kä cafeteria dä. Tëë buny ci mut thäth dhɔru bi mi̱n dhɔru kɛ kuɛn. Lɛpɛ ni jɛ free market kɛ thil ram mi lɛt. Mi ci ji̱ bi ben mi̱th mi ci go̱ri ci mi̱th ci kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ buɔ̱ny diɛn ci duet dui̱r ɔ ga̱a̱. Buɔ̱ny thilɛ mi cɛ duer kɔn. Mi go̱o̱r yɛn wä Gambɛl i̱ bia gaŋ i̱ ba wecdun. Ci wä banɛ fight kä social media kɛ rɔ kä ci wä banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ guɔth cayni. Ala ji̱n mi wi̱i̱ lɛt kä hotel. Kuanɛ kɛn example kä hotel ji̱ ga̱ yo̱o̱n danɛ ti kä Arat Kilo mi la nuɔ̱ɔ̱ri ma la mi thi̱n. Mi wä ga̱ nuɔ̱ɔ̱ri wä lɛt thi̱n last than a gacni. Ca buɔ̱ny bi wä no̱o̱ŋ kä dämi tol. Mi wä no̱o̱ŋ buɔ̱ny ba jiök thilɛ gua̱p ni thi̱n. Kɔn pa̱ny kɔn mindset an kuanɛ gɛr ni ji̱. Cuan ni ti kɔkiɛn bɛl. Ca gaat Ethiopia dee pen wä lɛt kä Gambɛl i̱ tëëk ti lo̱k lat i̱ to̱ nɛnɛ i̱ bi wec i̱ ti baŋ nu. Buɔ̱ny tɛ mi jɛ rul rɔ kɔn diaal rul kɔn kɛ cäŋ kɛl bikɛ jiɛn tɛmɛ Gambɛl an dee riap. Dee kɔl ɔ cieŋ thi̱n lat i̱ cieŋ. Kɛ ɣöö di wi̱dan känɛ di̱t. Cɛ kɔn i̱ ci kɔn ŋuan ŋa̱c can gɔ̱a̱r kɔn degree ni, still we are still behind. Ti kɔn jɔk ɛlɔ. Degree ni ci kɛn ŋäc ŋuandu ci kɛn reflect. Ŋäc ŋuandu kua measure kɛ ciandu. Mɛ lätdi, mi ŋäc mɛn di lat bɛ pa̱a̱t. Kä ŋäc ɣöö di mɛn ci la̱t di te mi di tɔ̱w thi̱n. Kä ŋäc future ɛŋu bi tuɔɔk run ɔni. Ŋäci problem mi di solve kɛ gua̱m cɛk cɛk ŋäci problem mi di jak wä nɛnɛ bɛ jɔk lip. Tɔ̱tɔ̱ kɛn nyuuth ŋäc ŋuan rɔn. Buɔ̱ny mi kɛn gua̱a̱r leny nuɔ̱ɔ̱r mi PhD kä Gambɛl. Therefore buny thil mi ci kɛn dui̱r. Dee jiök di ci mandan bɛr thil mi lo̱o̱k kɛ. Thil mi lo̱o̱k kɛ. But diɛl nɛ kɛ ta̱a̱n diɛl kɛn kɔn kɛ jɛ. Muk kɛn ɣöö ŋa̱c run ɔ kɔn garan banɛ nyuur la garan. Mi kɛn ci kɔn garan banɛ kɛ jiök ci kɔn garan. Ci raan bi lim. Run mi canɛ lɛ te buɔ̱m banɛ kɛ tui̱t la gan manɛ kɔn. As long as ti kɛn buɔ̱m kä use kɛn buɔ̱m resource ni wecdan against kɔn. Ɛn ram mi ci rom kɔn mi dɔ̱diɛn bikɛ rom mat kɛ jɛ. Thilɛ gua̱n tɛɛr mi ti kui̱c mi more than gua̱n tɛɛr nuäärä mi ti wi̱c mi bɛl bar. Particular gua̱r bɛr thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n mi. Ŋuɛni ja̱ŋ la nuäärä ɣɔr cɛ nɛn ɛ Katum. Thilɛ bar mi cɛ mi nɛn mi ɣɔr nuäär. Cɛn kɛn university ni la dholi wi̱i̱ a riam thin ɛn tɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ riwdiɛn kɛn wi̱i̱ a gɛy ni dholi. Kɛ riam wi̱i̱ a pɛl gaat nuäär i̱ kɛ nuäär kɛn buny. Kɛ riam na la ji̱ Gambɛl kɛn ji̱ wi̱i̱n dee kɔ̱kiɛn. Ɛŋu beyond that ɛŋu? Ɛŋu kɔ̱kiɛn ɛmɔ? In tha̱a̱ŋ nuäärä kakä thiec in ikɛ ɣöö cakɛ pɛl ikɛ kɔn ji̱ Gambɛl. Ya dee luäk nyuɔrɔ kɛ nyuurun. Wan tëkɛ go̱o̱r cie mandan tëkni kɛ jɛ. Ciɛn kɛ luäk ɛmɛ thilɛ bar mi lo̱kä. Duun ɣöö irun. Canɛ dee revenge kɔ ci kɔn lat jiɛk duun ɣöö bäkɛ nyuɔ̱th bikɛ wäkɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ cieŋ ala ji̱ wec kɛ Ethiopia kɛ kɔn kɛɛl ji̱ Gambɛl kɔn kɛɛl la garan. Ca cuɔran bi mac kä cikɛn cuɔran bi mac. Dee muɔr mi kui̱c ni ɣöö nɛnɛ ŋuɛ̈r rat diɛn bi ro̱l diɛn dee mun bi ka̱n kä ji̱. Wi̱i̱ yɛn lät ni kä Benishangul ben yɛn bi buny, ku buny lɛ lät kä te mut ŋa̱t. Kä Abobo kɛnɛ Dimɔ. Ka Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn wa näk dɔɔr kä Benishangul. Beny kɛn ta̱a̱ bä Gambel kɛ lo̱k bɛrɛ lɛt kɛ. All this, ɛŋu te kui̱c mi go̱o̱r rɔ dee kɔn lɛn. Cɛ gɔaa bia te mal.